هذا الأمين فيا قريش تحدثي عن صدقه سترين منزله غدا. بسم الله، الحمد لله. Вай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилла, элча хилла, цунга тавхьид дала, Ӏакъидат дала, шариӀат дала, хозача гӀулакхаца, хоза хьокхам дӀа а хьокхаш, хоза гӀулакх леладеш, хоза гӀулакх наха Ӏомадеш, укх КаӀбата юххе хиннав, укх Макка чу. Хоза мел долаш дола хӀама шийгахь дола долаш, наха Садикъул Амин, бакълувш, тешаме вар яхаш ший цӀи йоаккхаш, пайхамар хилла, элча хилла, صلى الله عليه وسلم. Иштта хозача гӀулакха виза волаш, лакха волаш хиннав пайхамар, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа йоах: «وإنك لعلى خلق عظيم». Доккхача хозача гӀулакхашта тӀа ва Ӏа, йоах пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Из яхаш хье: «اللهم كما أحسنت خلقي فأحسن خلقي». Везан Даьла, Ӏа со кхоллар хоза даьча санна, са гӀулакх хоза де Ӏа яхаш, кхы АллахӀагара хоза долаш дола, дика долаш дола, пайда болаш дола, эздий долаш дола гӀулакх дехаш вар, йоах пайхамар, صلى الله عليه وسلم. «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق». Ӏа сона вайтав хой шоана, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа хоза гӀулакх хьалдиза аьнна вайтав шоана со. Хоза гӀулакх кхоачашде аьнна вайтав шоана со. АллахӀа хозача гӀулакха, эздий гӀулакха, дикача гӀулакха, пайда болча гӀулакха совдоахалда вай.